Bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chiquito. Un feliz anochi televidente en bon bini na Telenoticia. Awe ta djaweps 25 di juli, ami ta Jenny Dirks. Bon nochi, ami ta Ivo Yanes, nos ta pasa mesora pa nos titularnan di awe. Den Telenoticia awe, pa medio di un special envoy of intermediario lo fortifica e comunicacion entre islanan y Ministerio di Relacion Exterior di Hulanda. Tema relevante ta Venezuela. Ademas, 1366 venezolano legalmente residencia na Aruba por eherce e derecho di voto pa eleccion pa presidente di Venezuela, cu ta djadomingo awor. Tambe, directamente for di Paris, nos tin dos entrevista exclusivo cu nos atletanan cu lo ta participando den Weganan Olimpico na Paris, Francia. Y den internacional, bandera di Merca na candela, mas cu 23 manifestante aresta na momento cu Prome Minister Benjamin Netanyahu a pidi Congreso Mericano pa sigui apoya Israel den e guera contra Hamas. Y nos a cuminsa mesora cu nos prome informe. Relacionnan internacional ta algo cu ta asunto di Reino y den esaki Aruba tin un parti importante. Den e caso aki semper Hulanda ta manda un Special Envoy cu ta situa na Corsou pa yuda den comunicacion entre islanan y Ministerio di Relacion Exterior di Hulanda. E relacionnan internacional ta algo cu ta asunto di Reino y den esaki Aruba tin un parti cu nos ta hunga tambe. Den e caso kinanan semper Reino, Hulanda, ta manda un loke nan ta yama un Special Envoy, un speciaal gezant, situa na Corsou pa yuda den e relacionnan internacional, relacionnan exterior. Mas ser conoci awe cu señora Verrijp, cu ta e Special Envoy di Hulanda y cu a cuminsa recientemente cu su trabounan na Corsou y desde di Corsou e ta yuda Aruba tambe, pa asina nos tin mas miho contacto y comunicacion cu Ministerio di Asuntonan di Relacion Exterior di Hulanda cu ta conta pa Aruba tambe. Claro, e tema principal ta e tema di Venezuela, pasobra cu eynanan tanto DBB, Ministerio di Buitenlandse Zaken di Hulanda, y Gobierno di Aruba tin un rol importante pa hunga. Nos ta mirando awor aki na nan pendiente pa e eleccionnan cu ta tuma lugar na Venezuela dia 28 di juli proximo y despues di esey lo nos tin mas contacto pa mira con nos ta sigui atende cu e tema di Venezuela. Banda di esey tambe importante ta e e area den nos region, especialmente area maritimo den nos region y con nos garantisa e siguridad eynan. Nos sa cu tin hopi traficacion di droga den nos region aki banda y Aruba ta hunga un rol importante eynan tambe pa percura cu nos ta combati e tipo di ilegalidadnan aki. Eseinan ta algun tema cu nos a trata y mester bisa cu señora Verrijp e tabata embahador na Santo Domingo, na Republica Dominicana, e conoce e region, e conoce, e no ta e no ta un desconoci pa e region aki y mi tin tur confiansa cu e su temporada cu ta na Corsou e lo por asisti nos mas tanto posibel pa asina nos tambe por logra desaroya Relacionnan exterior na un forma mas saludabel y mas activo di Aruba, pero tambe principalmente pa tene nos pais mas safe cu ta posibel. Durante conferencia di prensa, Fundacion Con Venezuela invita tur venezolano cu por vota pa pasa na consulado dia 28 di juli pa eherce nan voto, segun Jenny Castro di Fundacion Con Venezuela a comenta cu Aruba tin actualmente 1366 persona cu por vota. E señora ta elabora mas. Todos los venezolanos a que el día 28 de julio, desde las 6 de la mañana hasta las 6 de la tarde, se aproximen al Consulado de Venezuela en Aruba, que queda ubicado en Tanquiflit número 6. ¿Ok? Eso es muy importante. ¿Para qué? Para la actividad majestuosa que vamos a realizar, que es la elección presidencial de Venezuela, y los invitamos para que voten. Lo único que necesitan para, para poder votar es la cédula de identidad laminada. Puede estar vigente o vencida. Y si usted está dentro del cuaderno electoral, su nombre aparece, usted tiene todo el derecho de votar y nadie lo puede prohibir. Actualmente hay 1.366 personas legibles para ejercer el derecho al voto. En elecciones anteriores se conoce que eran 1.100 y algo, no tengo el número exacto, pero eh, en el proceso durante que ellos abrieron, que el gobierno abrió, o que el Consejo Nacional Electoral abrió para poder inscribirse y hacer el registro como debe de ser de todo venezolano cuando se encuentra fuera de su país, solo lograron inscribirse alrededor de 266 personas. De, estamos hablando, y es lamentable poder escuchar este número, ya que estamos hablando de alrededor de 10.000 personas, 10.000 venezolanos es que estamos en Aruba. Cuando hablamos de que el régimen ha tratado de impedir eh, este, eh, este evento tan importante, empezamos por esto, por estos números. Nos han, no nos han dejado a más de 4 millones de venezolanos que estamos fuera, no han podido registrarse o no se pudieron registrar en el tiempo, ya que ellos pusieron mil y una traba. Cuando hablo de mil y una traba, me refiero, por ejemplo, pedir requisitos como que debes de estar aquí en Aruba con una residencia permanente válida de 3 a 5 años. Señores, yo creo que una, si tenemos un permiso legal que nos diga que estamos por un año, es nuestra residencia de permanencia en el momento. Es algo que se debería respetar. Pero lamentablemente el régimen tomó este, este mecanismo y lo hizo a nivel mundial, no solamente aquí en Aruba. Este caso se dio en Italia, en Argentina, en Chile, en todos los lugares donde el venezolano, donde ahorita estamos hablando de un, éxodo venezolano, el éxodo nunca antes visto de Venezuela, de venezolano alrededor del mundo, que lamentablemente no podemos ejercer nuestro derecho que tanto lo merecemos, que como venezolano lo merecemos. Y ora nos bolbe parlamentario independiente tin su opinion pakico no ta di acuerdo cu e decision di Hoge Raad pa permiti matrimonio di mesun sexo. Tambe NV Elmar tin un splicacion amplio di e recibo di coriente. Nos ta bek aki rato. Buchi, ban kuné! O Aruba ta nos dushi isleta, Ban sigui cuida nos cultura, Setar aportando. Nos Aruba dushi tera, Ban uni y ban yuda, Sigui cu e tradicion, p'e siguiente generacion. Eh eh, tur man al aire, Setar semper creando. Deporte y enseñanza, Setar aportando. Cultura p'e futuro, Setar conservando. Isla cu tecnologia, Setar semper innovando. Nos Mainta tur djaluna, djaranson i djabièrnè di nuebor pa djesonor i mainta. Sigui nos riba YouTube di Telearuba. Telearuba, bo planta nacional. Salud! Salud! Nos Mainta! Nos tur lo bai un dia y despedida no ta facil. Den tempo dificil asina, Olive Tree t'ey cu bo. Nos ta zorg pa tur cos di e entiero pa bo por sinti bo trankil. Cu ta cremacion, belorio, escogencia di caha of nos plan di prepago. Despedi di un ser keri no ta nifica despedi di bo potmoney. Pasa cerca nos of yama sinku ocho kuatro, ochenta i ocho, ocho ocho. Olive Tree Funeral Care. Disfruta cada momento di bida. Parlamentario independiente Ryçond Santos do Nascimento a sigui desaroyo cu a tuma lugar den Hoge Raad pa ley di matrimonio di mesun sexo di cerca. E parlamentario a mira e decision di Hoge Raad y ta kere cu mester haci tur lo posibel pa anula e decision di Hof y di Hoge Raad. Sinembargo no ta significa cu lo kita e decisionnan, pero tampoco esaki no ta significa cu no tin caminda pa cana. Aruba mester cambia su constitucion, asina parlamentario independiente Ryçond Santos do Nascimento ta indica. mester hankra matrimonio entre hende hòmber i hende muhé, komo tambe referèndum den konstitushon pa asina por subrayá ku pueblo ta esun ku ta disidí riba e futuro sosial i kultural di e pais aki i no huesnan di Hoge Raad. Nos mester hasi todo por todo pa nos anulá tanto e desishon di Hof komo esun di Hoge Raad. Awor no ta nifiká ku nos bai skrap e desishonnan aki, pero esei no ta nifiká ku nos no tin kaminda pa kana. Nos mester kambia nos konstitushon, nos mester ankra matrimonio entre hòmber i muhé den nos konstitushon i nos mester ankra referèndum den nos konstitushon pa asina nos por subrayá ku esun ku ta disidí riba e futuro sosial i kultural di e pais aki ta nos mesun pueblo. Hoge Raad lokual e ta hasi ta apoyá Hof. Anto e ora bo mester puntra bo mes i analisá kiko Hof a hasi. Segun parlamentario independiente Santos do Nascimento, Hof ta bisa ku tin un violashon di e prohibishon di diskriminashon ora ta trata di nos Kódigo Sivil. Ora ku nos a wak esaki nos mester analisá dikon Hof ta bisa ku nos Kódigo Sivil ta diskriminatorio, dikon matrimonio tradishonal entre un hòmber i un muhé ta diskriminatorio segun Hof. Hof no a bai hasi un análisis di wak si e persona ku ta kasá a base di matrimonio den nos Kódigo Sivil, si e tin mas derecho ku parehanan homoseksual. Esei no ta lokual Hof a hasi. E no a bai wak si, por ehèmpel, esun ku ta kasá, esun ku tin un matrimonio a base di Kódigo Sivil, tin mas benefisio fiskal di belasting, tin mas benefisio di kuido, tin mas benefisio pa ku herensia. Hof no a bai wak nada di eseinan. Segun e parlamentario, den nos komunidat tin e balor simbóliko di matrimonio paso e ta parti di nos kultura i ku e tin su raisnan den religion i nos mester respetá esaki. Lokual Hof a enfoká riba ta e balor agregá di matrimonio, e balor emoshonal, e balor simbóliko. Awor, Wak kiko hues ta hasiendo. En bes di bai wak kiko lei ta preskribí i kiko derecho ta preskribí, e ta bai wak kiko ta lo simbóliko, anto einan e ta drenta direktamente den e área sagrado. I hues no por repartí lokual ta sagrado. E no ta su tarea, e no ta su kompetensia i e no ta su poder. E no por. Tin biaha ta tiki difísil pa komprondé e resibo di koriente ku ta haya tur luna for di NV Elmar. Den e siguiente segmento di NV Elmar ta splika kon ta interpretá e resibo pa asina por haya sa eksaktamente kuantu e gastunan pa luna ta, komo tambe wak e historia di e konsumo i kon Elmar ta kalkulá esaki. Elmar ta proveé na su klientenan un statement ku hopi informashon pa asina e kliente tin un mihó bista riba su konsumo i awe nos ke splika esaki tin komo shete sekshon nos ta wak kuantu nos ta yega pero si nos por splik'é mas detayá pa nan por komprondé esaki mihó. Si nos wak e faktura e ta konsistí di diferente sekshon nos tin e sekshon number un ku mi ta Recomenda tur cliente pa tuma nota di esaki pasobra nan tin e ademas di e informacion di e percela y bo number di cliente, bo nomber, tin e luna cu bo ta wordo factura p'e. Mescos tin e fecha di vencimento, dus e due date manera nos ta yam'el, pa bo tene cuenta cune y e luna di e consumo. Como cu Elmar ta factura y cobra 45 dia, semper e luna cu e fecha di pago ta diferencia. Si nos wak e ora e sekshon number sinku, esei ta kaminda ku bo konsumo dje luna ku bo ta wòrdu fakturá p'e, e nan ta kaminda ku ta wòrdu spesifiká. Nos tin pa un tarifa residensial semper bo tin tres tarifa kual dependiendo di kuantu bo usa e luna bo ta pasa dor di dje, dus einan bo ta wak e spesifikashon mas e fixed charge ku nos ta yama ku ta pa un residensial 12,50. E otro sekshon ku nos ke aksentuá awe ta e number seis, kaminda ku ta e historia di e konsumo. Nan ta importante pasobra bo por kompará bo konsumo di kada luna i tambe di e luna anterior. So e history box, manera nos ta yam'é, ta wanta 12 luna di informashon kaminda bo por kompará. Un luna ku otro. Otro sekshon ku nos kier a aksentuá awe ta e number shete, kaminda e nan bo ta wak un bia mas e account balance, dus kiko bo balans total ta den kaso di e luna en kuestion, mas si por ehèmpel bo tin un luna anterior habrí. E nan bo ta wak e balans kompleto. Atrobe e sekshon ki ta importante pasobra si bo hasi pagonan miéntras e faktura a wòrdu imprimí, e no lo ta visibel ki nan, dus ta importante pa bo wak esei. Nos ta haya importante tambe sekshon number dos, kaminda e nan un biaha mas e ta bisa bo kiko e pa e konsumo dje luna ki a sali, dus e total this month, e ta duna bo un biaha mas e account balance, esei ta kompleto si bo tin algo habri di luna anterior, e parti di deposito, si bo tin un deposito akumulá e ta bisa bo eksaktamente kiko e suma ku bo tin na Elmar komo deposito na e momento nei. E statement date, esei ta un ku mi lo rekomendá pa wak bon, ku ta eigenlijk e fecha ku e statement, ku e faktura wòrdu kreá. Dus si bo tin kualkier pago ku a wòrdu hasí despues òf riba e fecha, e no lo ta aparesé kinan. Esei ta un bisa di eksperensia hopi biaha klientenan ta reakshoná riba esei, pasobra nan ta bisa, hey, mi no ta wak mi pago ku mi a hasi, por ehèmpel den e luna di òktober, manera esaki ta mustra, mi no ta wak e verwerk, mi no ta wak e prosesá. Dikon? E kontesta ta mester wak presis e dia ku bo hasi pago i e dia ku e saki a wòrdu imprimí i kreá. Na e sekshon numero uno, si bo ta deseá di hasi bo pago online, bo por haya informashonnan nesesario. Tin bankonan ta pidi pa account number ku bo ta mira klaramente riba bo statement na e promé sekshon, pero tin bankonan ta separá e location number i e customer number. Anto e location number ta esun kuminsando ku sinku. Anto e customer number ta esun cuminsando cu un, cu bo ta mira na e seccion numero uno. Dus esaki ta hopi importante pa na momento cu bo ta haci pago online. Pero e bon di pago online ta cu wanneer cu bo crea bo bo pago bo por save como un template. Y Loto y Loteria di Aruba ta anuncia cu e jackpot di Mega Plus a yega na un suma total di 550 mil florin. Cu e mini mega di djabierna awor bo chens di gana 400 mil florin y cu solamente dos florin mas bo tin chens di gana e suma total di 550 mil florin cu Mega Plus. Dus wak pa bo liña ta na awa y corda cumpra ticket trempan pa asina bo tambe ta den wega pa gana 550 mil florin. Gana semper cu Loto E loteria. E mas aki rato reapertura di Duet Center den kombinashon ku e grand opening di Grupo Éxito awor trahando huntu. Tambe un inisiativa úniko di Ban Lanta i Planta pa kuida nos flora. Keda ku nos, nos ta bèk mesora. Fizzy ta gusta come su Friskies, pero e mag di come cuanto cu e kier. Paso danki na dje y Friskies, mi ta cla pa gana un all inclusive weekend staycation na Divi and Tamarijn Hotel y hopi premio mas. Cumpra dos producto di Friskies balora na minimo 25 florin y deposita bo recibo cu bo nomber y number di telefon den e caha promocional na supermercado of upload e riba loveyourcataruba.com. Prepara bo pa have fun in the sun cu Friskies! Hola, yo soy Alejandra Forero y quiero extenderles una gran invitación a todos nuestros televidentes para que siempre estén en sintonía de nuestro noticiero en español Primera Plana con Alejandra Forero a través de Telearuba para que estén contextualizados con todas las noticias locales, internacionales, sucesos, noticias virales y muchísimo más. Recuerden nuestros horarios todos los días de lunes a viernes a las 6 y 30 de la tarde con nuestro nuevo horario. El siguiente día tendremos la repetición a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde. Así que bien conectados con Primera Plana con Alejandra Foré. Fundashon Miju, bou inisiativa di dos dosente, Milly Koolman i Judeska Holsman, a lanta ofisialmente na yanüari 2019 ku e meta pa yuda tur mucha i hóben bayendo skol den tur manera ku lo ta nesesario pa nan lo por tin un aña eskolar yená di goso i energia sin ningun preokupashon. Manera kustumber durante aña fundashon ta enfoká riba dos aktividat grandi pa rekaudá fondo. Uno ta Adopt a Child for Back to School i Christmas of Hope. Ku solamente 35 florin abo por yuda un mucha p'e por bai skol. Pa tuma kontakto òf manda un email na fundashonmiju@gmail.com. Fundashon Miju ta un fundashon ku a wòrdu fundá pa dos dosente, Milly Koolman i mi persona Judeska Holsman, pasobra ku nos a ripará e nesesidat entre e hóbennan ku tin na skol. Nos tin sinku aña kaba registrá ofisialmente komo fundashon, pero nos ta bezig kaba for di aña 2019 ta rekodando fondo i yuda nos hóbennan, nos muchanan pa e temporada di back to school. Nos ta organisá dos evento grandi pa aña, di kual ta e Adopt a Child for Back to School, anto tambe e Christmas of Hope ku ta tuma lugá na final di aña kaminda ku nos ta hal op komestibelnan pa yuda esnan tambe den nesesidat. Ta nos ta haña e nòmbernan for di e skolnan, nos tin un relashon estrecho ku e skolnan i e timnan di kuido di e skolnan. Anan na nan turno ta manda nos un lista di nòmber pa asina informá nos di esnan ku ta bin na remarke pa haña nos ayudo. E Adopt a Child for Back to School ku e aporte e mucha i e hóben lo haña pagá su schoolgeld, ya, dos uniform i tambe su rugtas ku e nesesidatnan ku e tin mester segun e aña eskolar ku e ta den. Den e kaso aki, e biaha aki nos ta bai tin un selebrashon di den kuadro di nos sinku aniversario i esaki ta bai ta un back to school bike ride ku ta kuminsá akinan na Alameda Café. Nos ta bai dal un keiru te na San Nicolas, bini bek para na Pos Chikito. Na Pos Chikito Rum Shop ku biaha mas tambe ta host nos i despues nos ta bini i kaba bek akinan kaminda ku lo sigui un fiesta huntu ku e banda Zeta Band ku lo bai entretené e públiko te ku 12 or anochi. E registrashon pa e ride aki ta bai ta dia 31 di yüli ku ta otro siman djaranson. E ta kuminsá di 6 or pa 10 or di anochi ku ta akinan mes na Alameda Café i dia 3 ku ta djasabra 3 di ougùstùs nos ta gather akinan na Alameda Café pa 5 or atardi pa asina ei pa kuarto pasa di 6 nos sali for di aki i kuminsá ku e ride rònt di nos isla. Akinan ora ku nos yega lo bai tini un bar i kushina bon surtí ku tambe lo ta pa den e kaso aki pa rekoudá fondo pa e fundashon. Tur e plaka di e ku nos rekoudá durante di e ride aki ta bai pa e aktividat di yuda un mucha pa bai bèk skol. Manera ku Shudeska a bisa kaba awor e ta pa nan haya nan pago di skol, nan unifòrm i tambe nan tas. Durante konferensia di prensa, Fundashon Mi Voz Ta Bo Voz a informá ku e aña aki lo ta e di seis edishon di proyekto Back to School. Fatme Farouk di Fundashon Mi Voz Ta Bo Voz a komentá ku e meta di e aña aki ta pa risibí 35,000 florin. Ademas el a agregá ku muchanan lo haya un rugtas, rugtas, kèts, agenda i muchu mas. Señora Farouk ta elaborá mas. Nos komishon di Mi Voz Ta Bo Voz a disidí di ban wak kiko nos por hasi, kon nos ta bai hasi ku tòg e proyekto por por bai dor e aña aki i akinan ta unda ku nos a aserká Women's Club di Aruba i nos a konhuntamente plania pa nos hasi e. aña aki bou di e kapa di Mi Vos Ta Bo Vos pa e último aña. E aña aki nos a disidí di bai te na doshen. Dus loke nos ta focus riba dje ta bo por bisa 35.000 florin. Nos ta pone tambe riba e flyer ku ta 175 florin pa mucha, pero e no mester ta mará na e 175 florin. E por ta por ehèmpel si un kompania ta bisa ey mi ke duna 500 florin. Tambe ta ok pasobra e kantidat ku nos ke yega ta 35.000. E no ta mak uit pa e mucha. Parti di schoolgeld nan ta haña un tas pa skol nobo ku tur kos di e skol pa e periodo ei, dus un schrift, un pen, liniaal, tur loke bo ta bai tin mester, agenda. Tambe nan ta haña un kets. Nan ta haña mea i ondergoed i uniform. Women's Club of Aruba lo duna parti, manera nos yama e manpower, nos voluntarionan ta sali na grandi pa yuda pa ku e proyekto. Den e kaso aki lo bay bira e parti di paketá e tasnan, yuda distribuí, entregá na e famianan ku mester. Y aki rato tres asto grandi di beisbol ta cla pa comparti tur e strategianan pa ta un bon beisbolista na e muchanan cu lo participa den e MLB Alumni Baseball Camp. Y den internacional intento di parti Panama pa reduci e cantidad grandi di migrantenan cu ta cruza e peligroso Selva de Darien. Tur esaki y mas na caminda. Hey! Awor bo por yena bo buki di deseo gratis y online na Onderlinge Hulp. Asina bo por documenta detayadamente tur bo deseonan pa bo entiero. Inkluso tur dokumento. Na bida mi no tabata gusta papia riba e topiko aki no. Ke men online ta mihó bèrdat si, pa bo mes i bo ser kerínan. Wak, ami a hasiele asina aki. Tutu, kon abo si e ten bo ten? Bo sa kaba, asina aki nos tabata draai. Yena bo buki di deseo trankil na onderlingehulp punto com. Awor hopi mas fácil online. It is extremely important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. The power of a skin filler inspires hair repair. New Fructis hair filler system with vitamin CG fills hair with strength seven layers deep. Reverses up to one year of damage in one use. New Fructis hair filler by Garnier. Lotto Cambiando Bida ta presenta Deporte den Accion. Y ayera den oranan di atardi durante un conferencia di prensa a worde anuncia cu e MLB Alumni Baseball Camp a inicia. Esaki ta un camp caminda muchanan lo siña for di diferente hungadornan profesional, por ehempel Andrelton Simmons cu ta ganador di diferente Gold Glove, como tambe rey di homerun Waldimir Coco Balentin y mucho mas. Calvin Maduro, cu ta e persona cu a hiba palabra na e conferencia di prensa, ta elabora mas riba kico tur lo tin den e MLB Alumni Baseball Camp. Nos tin como 180 pa 200 mucha lo participa y nos ta bay tin seis station cu nos lo parti e mucha na diferente station. Kimen nos tin hopi mucha cu nos ta hopi agradeci, esaki ta algo completamente gratis, nos ta agradeci cu e muchanan por bini pa echt pa echt siña di loke e experiencia cu nos ta tin pa pa duna bek na muchanan. Y tambe un persona cu no ta kinan awe ta Eugene Kingsale cu tambe lo participa, pero e tin cu bay Japon mañan, den e siguiente aña cu ta bin e lo participa y tambe Sidney Ponson. ku tin un algu di di su famia ku no por ta presente awor. I pa djabièrnè nos tin mesun kop pero nos tin di 13 aña pa 18 aña. Ku nos tin ongeveer solamente 100 persona ku ta bon, tòg ku nos instruction. Pero tambe mi kier a bisa tambe ku djasabra nos tin un sport psychologist di di US ta bin Aruba ku ame traha kuné ku Minnesota, Minnesota Twins. E ta traha tambe ku NBA, NHL, NFL i universities nan na Merka. E ta bai duna un seminar, un workshop di mental skills, ke manera e ta e ta habri potenshalnan ku bo tin den momento pa bo wak kos diferente manera. I esei lo wòrdu hasi djasabra. Ke men e tres dianan ku ta bingi ta algu eksperensia hopi grandi. Tuma na kuenta anto prome biaha nos ta hasi el, ke men semper ta bai tin off on kosnan ku nos lo mehorá den futuro, pero Nos ta agradeci cu tur e persona cu a menciona cu ta di acuerdo pa yuda nos pa e pa e siguiente dianan cu ta bini. Pa nos haya sa mas di nos atletanan cu lo ta competiendo na e Weganan Olimpico na Paris, Andrew Vrolijk a sinta un rato cu Chloe Faro pa conta nos encuanto e experiencia te cu awor aki na Francia. Prome e atleta tabata na Mulhouse pa un trainingscamp organisa pa Pan Am Sports y awor aki na Paris. Nos ta aki sintá mes na Olympic Village huntu ku atleta di natashon Chloe Faro. Chloe, awor aki nos ta na Paris, bo tabata promé na Mulhouse. Konta nos un poko aki banda di esena, kon kon ta bayendo mes pa bo persona? Konta nos un poko. Wèl, pa konta un tiki di Mulhouse, e tabata un eksperensia ku nunka mi a pasa den dje ainda. Des, e tabata un kampamento unda nos tur ta bai ku nos mesun coach, nos tur ta hasi nos mesun kos, pero Despues na final di dia tur e atletanan tabata huntu, nos tabata keiro rond den e ciudad leu a leu huntu. Anto mi a djis haya e oportunidad pa conoce mas atleta cu no ta djis di Aruba. Dus e tabata echt un experiencia unico. Y awo kinan na Paris mesun cos den e Olympic Village conociendo boshi hende. Pero mas ke grupo di Molusi cu mi ta keda mas cerca cu nele. Pero tambe gewoon cana rond, wak cara nobo, wak sport nobo. Dus e ta pret pa experiencia. E ta easy pa take in cu bo ta kinan? Na prome ora mi a yega na Mulhouse ainda mi no por a kere. Dus mi tabata riba e buelo bayendo Francia anta ainda na sink in cu hey bo sa Bo ta bayendo Olimpiada? De seri Ma yega Mulhouse anter el a sink in maneo wow e ta pasando di berdad. Des awo kinanan kanando rond mi ta maneo wow e dream ta un reality anto ainda mi no por fully procesa pero mi ta sinti asi. La Defense Arena, kon kon bo ta sinti einan? E warm up pool, e competition pool, kon bo ta sinti? E ta sinti manera un pool hopi lihe. Ora ku no tin 10,000 hende den mi lane, anto ku mi por landa. E ta sinti bon, mane ayera mi ke sa mi a bai hasi un gewoon un training normal, anto Mi tata man'é dies biaha mas lia ku normal ku ki mi ta na Aruba. Dus e ta un pisina di un bon temperatura, e ta dip, dus e ta sinti lihé. Kon bo ta imaginá ora e ta yena di públiko? E lo ta un sentimiento ku lo duna mi manera rel, mi ta kere. Paso awor dis bayendo n'e competition pool, anto terrein wak rond den tribune. Mi no por imaginá ku ful e tribuna ei ta yen di hende. Pues mi ta kere ora mi wak esei pasa, mi ta bai ta manera, Wow! Expectations pa mañan, opening? Pa wak e show ku ta bai tin e nanan. Anto awor ku nos ta bai ta riba boto, ku nos por wak rònt asina, mi ta excited. Palabra pa esnan ku ta sigui nos riba Facebook i Instagram ta like tur nos postnan i ta sigui bo tambe di serka. Mi no lo por ta kinan sin boso, paso sin e apoyo einan ku mi ta haya tur dia riba social media, den persona mes, e ta gewoon duna mi e extra sentimiento pa sigui pusha duru pa bai dilanti. Dus letterlijk mi no lo por tei kinanan sin e support ku mi ta bes ta hayando di tur hende. Chloe, masha danki. Éxito. Nos ta sigui den contacto mas cu claro aki na Paris 2024. Danki. I Andrew a tuma e oportunidat mesora pa hasi un entrevista ku Michiel Schreuders pa konta nos enkuanto e último tres añanan ku e mes ta bibando na Marseille, Fransia, i tambe lokual ta su espektativa pa Paris 2024. Pero tambe Andrew a probechá di biaha pa Michiel siñ'é huntu ku kamarógrafo Noël Werleman un poko mas di e lenguahe franses. I nos ta kina huntu ku Michiel. Michiel, sinta trankil asina banda e sène den Olympic Village. Bo a yega resientemente kinan na Paris. Kon kon bo ta sinti? Ya, mi ta sinti bon. Mi a yega aki dos dos dia òf tres dia pasá. Promé dianan bo ta explore e village un tiki, wak kon kos ta traha. Anto awor aki mi ta kere mas settle in un tiki ya, un tiki mas. Mi sa kon Commodore ta traha, kon bo bai pool ta traha, kesena. So, ya, mi ta kere ahorita mi sinti bon, mi ta relax, kontento di ta aki nan. Ultimo luna, kon esaki mes a bai? Entrenamento, kompetensia, kaminda pa aki mes pa Paris? Ya, mi ta kere, ya, esaki mi no kere bisa djis e ultimo Tres lunanan di entrenamentu tabata importante, pero e ultimo tres añanan ku mi hasi na Fransia, mi ta kere mi tabata preparando, mi ta preparando bon, mi ta kere mi preparashon a bai bon, anto mi ta excited pa wak kiko mi por hasi den pool. Kiko kiko ta bo ekspektativa aki mes na Paris pa bo mes, pa bo mes un persona, resultado ke sea? Ya, well mi ta kere pa mi mes un persona, mi ekspektivasnan ta djis landa duru, landa lihé. Hasi mi best, pero mi ta mi ta kere ku pa mi mes i mi ta kere tambe pa Aruba of pa e proksimo generashon di Aruba, si mi por yega un semifinal of un final di un di mi eventnan lo ta hopi nice pa mi por mustra e poblashon di Aruba ku asta nos ta un isla chikitu nos por yega ban bisa top dieseis den mundo, anto tambe pa tur e muchanan ku ta landando awo of hasi tur otro deporte awo. Nan por wak ku e, ok, si mi ta bai Olympics mi tambe por bai pa presta i no djis pa pa bai pa enjoy anto partisipá, pero nos ta akinan pa partisipá anto por kompetí. Palabra pa esnan ku ta sigui nos riba Facebook komo tambe Insta ku ta like nos postnan ku ta follow abo tambe Mikel bo mensahe pa nan. Masha danki pa tur e E apoyo pa tur e likes nan y tur e follows nan. Mi ta kere ta hopi great cu bos ta sigui nos. Mi ta kere ta hopi bon cu bos ta sigui nos deportistanan na Aruba. Mi ta kere esey ta apoya nos hopi moralmente, mentalmente cu eseynan. So masha danki pa esey. Anto sigui apoya nos. Anto nos ta wak boso den pool. Prome cu nos caba Mikel, Nos ta buscando pa sa mas di e frances. Abo ta biba kinan na Marseille. Kico bo por siña ami cu Noel cu nos tin cu bisa riba caya? Ya, mi ta kere riba caya, mi ta kere. Bonjour, bonsoir no sa caba. Bonjour, bonsoir, ça va, bo por puntra ça va, esey ta bisa con ta, con ta cu bo, bo ta bisa bonjour, ça va? Ok, bonjour, ça va? Bo ta bisa oui, pasobra oui ta yes, ta si. Oui, ok. Oui, non. Non. Esei ta fácil, pero tambe mi ta kere lo mas, lo mas importante ta un baguette s'il vous plaît. Esei ke men un baguette, please. So ora bo bai e boulangerie, bo ta bisa nan. Un baguette s'il vous Un plaît. baguette s'il vous plaît e un pain au chocolat. Pain au chocolat ta manera un croissant di chuculati. Mi ta sigur ku Noel i Andrew a kome un par di nan kaba, pero awor aki spero bo por bisa na franses. Awor nos ta bai nos ta bai bisa muchu mas kos, pero merci, thank you. Nos ta sigui aki mes na Paris huntu ku e kobertura, huntu ami ku Noel. I den nos segmento internashonal Merka huntu ku Panama ta kordiná akshonnan ku e meta pa redusí e kantidat halto di migrantenan ku ta krusa e selva di Darien pa por yega Merka. E prome minister di Israel, Benjamin Netanyahu, a papia dilanti Congreso di Merka i a pidi pa sigui apoyá e guera kontra Hamas. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. La agregada regional de Seguridad Interna de Estados Unidos, Marlene Piñeiro, ha dicho que desde el día 1 de la firma del acuerdo se está trabajando en su implementación. El aporte financiero de Estados Unidos por 6 millones de dólares a este plan piloto estará orientado en la logística y transporte. Dependerá del gobierno panameño elegir a los migrantes que serán deportados o expulsados del país. Eh, eh, todavía estamos hablando los detalles de exactamente dónde van a estar eh, las personas detenidas, siempre y cuando sea un lugar seguro y humano, con dignidad, con todas las necesidades que necesitan las personas, atención médica, baños, camas. pero todavía no hemos detallado finalmente dónde, dónde exactamente va a ser. Por su parte, el gobierno panameño espera una reducción significativa de la migración en lo que resta de 2024. Alega que los cierres eh, con cercas dentro de la selva buscan organizar aún más el flujo de migrantes que entran al país. Lo más importante de todo esto es el daño ambiental que está produciendo a nuestro bosque del Darién. Por eso es que estamos buscando algún tipo de medida y estrategia para tratar de frenar o minimizar esta migración que se está dando. Obviamente no es fácil, no es una respuesta que vamos a tener nosotros como país, porque nosotros no somos ni el origen ni el destino. Los venezolanos representan dos tercios del flujo migratorio. Por eso el gobierno panameño cree que las elecciones de Venezuela impactarán directamente en la movilización de las personas a través del Darién. Aspiran que el proceso electoral sea ceñido a la democracia. Ante legisladores de ambas cámaras y partidos, el primer ministro de Israel, Benjamin Netanyahu, agradeció el apoyo a la guerra contra Hamas en Gaza y reiteró la necesidad de mantener el soporte del principal aliado internacional de Israel, Estados Unidos. Agradezco al presidente Biden su sincero apoyo a Israel. Después del salvaje ataque del 7 de octubre, calificó con razón a Hamas de pura maldad. Envió dos portaaviones al Medio Oriente para desviar una guerra más amplia y fue a acompañarnos durante una visita en el momento más oscuro que nunca olvidaremos. La piedra angular del mensaje de Netanyahu es el apoyo bipartidista en Washington. Estados Unidos, junto a Qatar y Egipto, han mediado durante los últimos meses para lograr un alto al fuego en Gaza que facilite la liberación de rehenes en manos de Hamas y la entrada de ayuda humanitaria en territorio palestino. El discurso provocó reacciones inmediatas una frustración, una decepción, no solamente con Netanyahu, pero incluso con Estados Unidos, porque nosotros somos responsables por todas las bombas que han matado a tanta gente en la área. La visita de Netanyahu al Congreso ha sido precedida por reclamos de legisladores que acuñan al primer ministro la responsabilidad de lo que sucede en la franja de Gaza. Incluso algunos advirtieron no estar en el evento como desagravio. Gran parte de la intransigencia del señor Netanyahu puede atribuirse a los aliados políticos de los que se rodea como una forma de aferrarse al poder. Netanyahu ha hecho causa común con los extremistas de extrema derecha que persiguen sus propias agendas a expensas de la seguridad de Israel. Otros legisladores afirman que el apoyo bipartidista a Israel es mayoritario dentro del Congreso y surgen críticas hacia los manifestantes que han protestado en contra. Si están protestando eh, en favor de Hamas, están protestando eh, en una manera equivocada. Hamas es una organización terrorista. Ah, ellos eh, fueron la causa de lo que está sucediendo ahora en, en Gaza. Así que si están por ello, están equivocados. Minutos antes, el primer ministro de Israel se había reunido con el presidente de la Cámara de Representantes, Mike Johnson. El Congreso de Estados Unidos habla en nombre del pueblo estadounidense y el pueblo estadounidense habla en nombre del mundo entero. La agenda de Benjamin Netanyahu contempla reunirse con el presidente Joe Biden y la vicepresidenta Kamala Harris este jueves en la Casa Blanca y posteriormente el viernes visitará al exmandatario de Estados Unidos Donald Trump en su residencia de Mar-a-Lago en la Florida. Informó Celia Mendoza de La Voz de América desde la Casa Blanca para Telearuba. Esaki ta tur pa Telenoticia awe nochi. Sigui den sintonia di Telearuba pa e mihor programacion. Pasa un feliz anochi te mañan cu Dios ke.